Подготовка иностранных специалистов – важный показатель для учебного заведения, говорит временно исполняющий обязанности начальника академии Петр Гончаренко. Здесь уже несколько лет обучаются курсанты Китайской Народной Республики. В этом году приняты студенты из Экваториальной Гвинеи. Для академии Скомаски сил навчання студентів і курсантів, які з других держав, це дуже престиж. Тому у нас навчається два військовослужбовця Китайської Народної Республіки, і в цьому році ще два військовослужбовця до нас будуть прибувати. Також в цьому році ми набрали 50 військовослужбовців Екваторіальної Гвінеї. Начало учебной деятельности является важным испытанием как для тех, кто обучается, так и для тех, кто преподает. Образовательную деятельность нужно воспринимать положительно, так как она помогает человеку менять свое мировоззрение, расширять багаж знаний. Следовательно, человек приобретает интеллектуальный рост, который в дальнейшем дает ему возможность успешно интегрироваться в обществе. Открытие мероприятия сопровождалось торжественным построением курсантов. Новоиспеченными студентами академии стали 60 человек. Еще 48 поступили в колледж. Конкурс был дуже добрый. На одном месте у нас было 3 человека. Тому найкращі курсанты, абитуриенты сейчас навчаются в нашей академии. Проходили курс молодого бойца. Сказали, что дуже добре, але 3 человека за месяц у нас было відраховано по своєму бажанню. Але в нас був резерв 5 чоловік, тому повністю ми зробили заміну курсантів. В свою очередь курсанти розповідають, головною причиною їх поступлення в академію стала любов к морю. Закінчив воєнно-морський ліцей, як-то з дитинства тянуло к морю, вирішив спочатку в ліцей піти, а потім, скажімо так, по советам офіцерів своїх я вирішив вибрати воєнно-морську академію. Ну і хотілося продовжити традиції сім'ї, так як в мене батько теж закінчив військово-морське училище. Ну, я дуже сильно люблю море і вирішив тут навчатись. В День знаний курсантів поздравили і заместитель командуючого ВМС України Сергій Єлісєєв. Пожелав будущим офіцерам достойно нести службу во благо народу. Ви щойно вмилилися в велику флотську родину зі своїми традиціями і особливими стали на море на службу. Нацеливаю вас с первых дней на якостное овладение своей специальностью, постельное самодосконаление и, главное, усведомление ответственности за кожен день навчання, який повинен закладати у вас базу знань для подальшей карьеры. 1 сентября в Академии ознаменовано также открытием планетария после капитального ремонта. Руководство учебного заведения говорит, это один из основных классов, ведь невозможно ходить в море, не зная звезд. Рената Малышева, Виктор Кислицын, программа «Наше время».